Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Już jest rok następny, a więc następne, kolejne przepisy na moim kanale, na które Was serdecznie zapraszam. I tym pierwszym daniem, jakby zrobionym w tym nowym roku, będzie zupa cebulowa. Na życzenie, zresztą obiecałam, że zrobię taką zupę. Zamierzam się już bardzo, bardzo długo. A więc dzisiaj przyszła pora, że zrobię taką zupę. I zawsze, jak zostaje mi troszeczkę bulionu, rosołu wołowego czy wieprzowego, staram się zrobić taką zupę, bo wtedy idzie już bardzo szybko. Jeżeli nie macie bulionu, a macie kostkę rosołową, to proszę zagotować z pół litra do litra wody. Wrzucimy taką kostkę, wymieszamy. Do tego możemy wrzucić troszeczkę pietruszki. Przyprawiamy taki bulion z kostki solą, pieprzem, papryką i wtedy wlewamy do tej usmażonej cebulki. Zupa jest bardzo treściwa, bardzo smaczna. Ostatnio nawet mąż powiedział, że tak dobrze smakuje, że dałby mi za to gwiazdkę kucharską. To wiecie już jaką. Takie smaczne danie możemy sobie również zrobić w domu. Dlatego zapraszam Was, kochani. Jadłam taką zupę we Francji. Mam porównanie. Wiem, jak powinna być zrobiona, jak powinna być przyprawiona. I oczywiście ja ją zapiekę, tak jak jadłam we Francji, ponieważ tak smakuje mi najlepiej. Ciekawa zupa, pełna jakby niespodzianek w środku. Oczywiście podajemy z grzankami. Takie małe kawałki bułeczki opieczonej na patelni albo w tostownicy. I to Wam chcę pokazać. Oczywiście dajemy ser żółty jeszcze. Oczywiście możemy dać jeden gatunek, możemy dać dwa gatunki sera. Możemy jeden ser starkować, możemy jeden ser na przykład do zapieczenia dać w kawałku. W każdym bądź razie to będzie pyszna zupa zapieczona z tymi grzankami przykrytymi tym serem żółtym i z 5 minut zapiekamy i zupa jest gotowa. Zapraszam Was na inne moje zupy, zapraszam Was na mój kanał, na wspaniałe dania. Dania są moje, dania są przeze mnie robione, sprawdzone, naprawdę bardzo smaczne. I oczywiście, jak można prosić o zupy, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. 6 cebul i to jest 600 gram tej cebuli, a Wy sobie zrobicie możecie 500, 600, 700. Jeżeli lubicie gęstą zupę, nie obawiajcie się. Będzie naprawdę smaczna zupa. Możecie sobie na przykład zrobić tą receptę, ten przepis jakby z połowy tylko. Do tego jeszcze starkuję kawałeczek marchewki. 70 gramów marchewki. Zaczynam poprawnie mówić, a więc nowy rok, nowe szanse dla babci Bożenki. I mam tutaj około 50 gramów pora. Również go zszatkuję, żeby było cieniutko. Tak samo jak ta cebulka. Około 2 mm. Co mogę sobie tutaj jeszcze troszeczkę starkować, to jest ta gałka muszkatołowa. A więc tutaj jest ta gałka muszkatołowa. I teraz z tym przechodzę już do smażenia. Mam patelnię, nowy gadżet można powiedzieć, prezent świąteczny. I zaczynam w tym roku nowym smażyć, starać się smażyć bez teflonu. Mówiono mi na kanale, że jest niezdrowy, wyczytałam, że jest niezdrowy, ale Wy musicie sami wiedzieć, na czym chcecie smażyć. Wkładam 2 łyżki masła. Mój nowy gadżet. Pali mocno, musiałam szybciutko ściągnąć, ale 2 łyżki masła, żeby było nie za gorąco, bo takie patelnie naprawdę palą. Proszę zobaczyć, już pierwsza porcja mi się troszeczkę tutaj jakby zbrązowiała za szybko, a więc musiałam umyć i na nowo roztopić, a więc każda patelnia smaży inaczej. I teraz już rzucam tą cebulę i marchewkę pora z gałką muszkatołową i mieszam. Musi być rumiane, to musi nam się dobrze smażyć, a więc musimy ogień zwiększyć pod patelnią i obsmażać około 10 minut. Kroję z pół ząbka czosnku
będzie jeszcze smaczniejsza. Często taką zupę robię, jak mi zostanie rosół, a więc mam rosół z kurczaka z wołowiną. Na tym właśnie bulionie zrobię dzisiejszą zupę. Jeżeli byście mieli 1-2 pieczarki, to zapraszam po prostu, żebyście wkroili z 1-2 pieczarki. Zupa będzie bardziej pożywna i nie obawiajcie się, to będzie nadal cebulowa zupa. Też cieniutko, jak w piórka pokroję, żeby nam się wygodnie jadło. Oczywiście ja ten chlebek, tą bułkę białą, czy chlebek jak macie biały, również pokroję w kawałeczki. Niektórzy dają w całych kromkach, ale we Francji jadłam w kawałki, pokrojone, opieczone i Wam powiem, że taka opcja mi najbardziej smakuje, ponieważ można wygodnie jeść. Proszę zobaczyć, ja mam do tej zupy te kubki kupione, ale one mogą być również do zupy pomidorowej, do zup kremowych. Mam takie ekstra. Macie również zupę z dyni kremową, bardzo smaczna, naprawdę zapraszam Was. Ktoś z Was jak nie robił, naprawdę coś pysznego z krewetkami, szaszłyk z krewetek na tym, czy do tego, naprawdę coś pysznego. Teraz już włączyłam sobie piekarnik i mogę sobie w tostownicy opiec już tosta. Tak już to wygląda, opieczony. Teraz ja mogę sobie troszeczkę poczyć czosnkiem po takim gorącym, opieczonym tościku. Mimo wszystko ja go jeszcze pokroję. Jeżeli nie macie, to bardzo proszę na patelni pokroić i sobie zrobić takie właśnie krotonki małe, takie małe kosteczki. Kroimy sobie około centymetra bagietkę albo bułkę, zależy co macie, czy co lubicie. I kroimy tak gdzieś około centymetra paski i potem jeszcze raz około centymetra. Gotowe. Teraz mi się już to ładnie usmażyło i jak Wam się już zacznie tak troszeczkę rumienić ta cebulka, możecie sobie już zmniejszyć. Ja mam skalę na 9, zmniejszam prawie o pół na 5,5. Jeżeli ktoś z Was lubi wino, możecie dać 2-3 łyżki białego wina. Ja mam tutaj wytrawne Riesling i wleję teraz tutaj ze 3 łyżki, 4. To będzie tak troszeczkę po francusku, można powiedzieć, zupka. Jeżeli nie lubicie tego smaku, to proszę zostawić winko. Wino wyparuje ten alkohol, ale Wam zostanie ten fajny smak. Jeżeli macie koniaczek, to dajcie sobie 2 łyżki koniaku. Teraz przejdę już do przyprawiania, ponieważ ta zupa musi tutaj być już fajna, smaczna. I tak, z łyżeczkę płaską pieprzu czarnego możecie dać najpierw pół łyżeczki, potem możecie dołożyć, dosypać. Tutaj mam paprykę ostrą i tutaj też proszę dać z pół łyżeczki, bo to nie może być mdłe. Musimy dać koniecznie, to jest tymianek, również łyżeczkę. Jeżeli macie na przykład świeży, nie? No to jeszcze możemy na koniec przyozdobić i mieszamy. Możemy dać również troszeczkę natki pietruszki, jeszcze fajniejsza. A możemy dać również na koniec. Masło zaczyna mi się smażyć, rumienić. Wrzucamy już te kosteczki z bułki. Pół kostki czosnku mogę włożyć teraz tutaj do opiekania się. To będzie taka zupka na bogato, naprawdę można będzie się najeść. Teraz już muszę spróbować. Cały czas uważamy, żeby nam się to nie przypaliło, bo będzie gorzka zupa. Naprawdę cebula, a nie chleb, bułka nie może Wam się w ogóle przypalić. I ja teraz mam tutaj skalę na 8, a więc ja od razu tutaj szybciutko zmniejszam też o połowę, czyli na 4. Soli nie dałam. Dajemy jeszcze łyżeczkę soli. Trzeba będzie troszeczkę jeszcze dosolić.
I proszę zobaczyć, tutaj się ładnie nam już opiekają te krojone bułeczki. Teraz zmniejszę już na 1. Mam 4, zmniejszamy na 1. To jest bardzo ważne. Temperatura podczas gotowania, pieczenia, czas. I tutaj dołożę jeszcze 1 łyżkę mąki. Można nie dawać, ale ja daję, ponieważ moje zupy są fajne, treściwe, ponieważ moją zupą się zawsze najecie i tego nie wyczuję, a będzie fajny smak i myślę, że nikomu nie zaszkodzi. Jak tak wymieszam z tą cebulą, z tym wszystkim tutaj jak wymieszam, to mi się to nie będzie grudek żadnych. Teraz dopiero już zalewam tym bulionem. Mam litr bulionu. Daję 1 listek i ze 3 ziela angielskie i starczy. I nastawiam jeszcze na 11 minut. Jak mi się to gotuje, przejdę, starkuję sobie jeszcze ser, ponieważ do tej zupy potrzebujemy ser. Cheddar, może być gouda, może być mozzarella, co lubimy. Zaczynam już tą zupę próbować. Powiem Wam, że pyszna, ostra, ale dam jeszcze tylko troszeczkę soli, jeszcze z pół łyżeczki, a więc pół łyżki soli powinno wystarczyć. Ten rosół był przyprawiany, a więc ten rosół jest również smaczny. Kroję jeszcze tylko troszeczkę pietruszki i będzie wszystko gotowe. Mam tutaj ile? 200 gram tego sera cheddar. I teraz ja go tarkuję ze 100 gram. I teraz tutaj do każdego włożę na spód po takiej porcji małej tego sera. Teraz sobie kładę te kawałki. Tutaj przygotowałam już ser żółty w kawałkach tym razem i ten opieczony chlebek w większych kawałkach i teraz zalewam już. Więc dla smakoszy cebuli będzie naprawdę coś wspaniałego. I ta bułka się namoczy pięknie. Tak wygląda, widzicie? Tak wygląda ta zupka. Tutaj są te krotonki i one dadzą pyszny smak. Teraz na górę wkładam jeszcze po 2 takie kane chlebki, a więc mogą być 1, 2 i wkładam również kawałki sera i żeby to teraz zapiec, możemy sobie pokroić jak uważacie. I to musi być teraz zapieczone. Te będą chrupiące, te na dole troszeczkę się namoczą w tej zupie, a więc jeżeli tak lubicie, możecie tak. Jeżeli wolicie chrupiące, to dajcie ser, zupę, dopiero te krotonki, dopiero ser. A więc może być 1 ser, możecie go na spód dać ten sam, co i na górę. Ale Wam powiem, kto nie jadłby tą zupę, naprawdę mówię, że jest smaczna, nie obawiajcie się, spróbujcie zrobić. I tutaj pójdzie jeszcze papryka, słodka albo ostra. I zapiekamy na 200-220 stopni, kochani, z 5 minut. To musi ładnie się zarumienić. Zupka gotowa, opiekała się 7 minut na 220 stopni. Tak wygląda. Tutaj na dole jest rosół. Mam nadzieję, że to widać. Ser zapieczony. Możecie trzymać dłużej, możecie trzymać krócej, ale musi być roztopiony. Widzicie? Naprawdę będzie bardzo pyszna. Ser jest już rozpuszczony. Pokażę Wam na jednej tutaj z tych miseczek czy garczków. Tutaj jest ten opiekany. Widzicie, on jest jeszcze, tutaj jest chrupiący ser lejący, a więc czego chcieć więcej. Kochani, zapraszam jeszcze raz do zrobienia. Zobaczcie, jak wygląda, jak smakuje. Możliwe, że Wam przypadnie do gustu. A więc to jest moja pierwsza zupa w tym roku. Zapraszam. Dziękuję, że mnie oglądacie. Dziękuję za łapki, za suby. I zapraszam na mój kanał.